Assalamualaikum dan selamat sejahtera kawan-kawan semua. Okey, alhamdulillah bertemu lagi kita pada kali ini. Kali ini aku nak buat video yang selalu kita asyik sembang pasal longkas je, pasal apa semua yang kira macam dah agak sedikit macam intermediate advance kan. Jadi kali ini aku cuba untuk membuat satu video untuk pengguna-pengguna baru Baitcaster. Kepada yang baru view aku punya channel, aku ucapkan selamat menonton. Terima kasih banyak-banyak kerana sudilah untuk klik aku punya channel dan sama-samalah kita memanfaatkan apa sahaja konten yang aku cuba bawakan kepada hampa. Ini adalah video bagaimana seorang beginner mahu berjinak-jinak menggunakan BC. Okey, untuk pengetahuan semua, aku ada buat Facebook group aku sendiri. Itu pun hasil daripada suggestion hampa jugalah. Beberapa viewer yang minta aku melakukan Facebook group bukan sebab apa, mungkin dia orang nak tanya soalan, nak minta pendapat untuk sebarang pertanyaan, untuk mengajukan gambar, video. Sebab dekat YouTube ni agak terbatas jugalah. Agak terbatas juga sebab kita hanya boleh berinteraksi dengan abjad sahaja, tiada gambar ataupun video kita nak boleh share apa-apa masalah pada reel ke apa. Okey. Kepada yang tak tahu lagi, aku juga buat servicing. Aku juga buat servicing aku punya reel ataupun orang lain punya reel lah. Okey. Sebenarnya penggunaan BC ni bagi aku tidaklah begitu susah. Memang susah apabila pertama kali kita nak gunakan dia, tapi bila kita dah guna tu kita akan dapat reel BC ni memang seronok digunakan. Dia tidak sukar, malah dia memudahkan lagi kita punya casting. Jadi memancing ni adakah perlu reel yang mahal? Sebenarnya memancing ni tak perlu pun reel yang mahal. Reel yang murah pun mampu memberikan kita cast yang baik, selagi kita masih lagi mampu untuk membuat setting yang terbaik untuk reel tersebut. Okey, jadi yang pertama sekali lah, untuk pemula, untuk beginner, yang paling utama sekali adalah rod. Rod yang paling penting sekali pada yang mula-mula. Untuk rod ini aku menggunakan rod daripada Viper model Venom. Model ni adalah mempunyai dia punya poundage tali 6 pound ke 14 pound, dan dia punya power adalah medium light. Lure untuk rod ni adalah suggestion dia adalah 5 hingga ke 18 gram, dan dia punya panjang dia adalah 6 kaki 2 section. Jadi apabila kita nak mancing, yang pertama sekali adalah rod. Rod perlu bersesuaian dengan reel dan juga kita punya berat lure. Kadang ada orang tanya aku, kita nak tanya rod apa yang sesuai. Selalunya tiba-tiba datang soalan dengan reel kan. Rod apa yang sesuai? Okey, rod apa yang sesuai adalah mula-mula bergantung pada lure yang kita nak pakai. Lure yang kita nak pakai. Jadi kita timbang dulu lure yang kita nak pakai. Okey, so reel letak tepi dulu. Okey, aku nak pakai udang ni. Udang, dan kita timbang dulu berat udang ni. Berat udang ni adalah 9.94. Jadi kita assume dia sebagai 10 gram. Okey, oleh kerana berat dia 10 gram, adakah bersesuaian dengan kita punya rod? Kita back to kita punya rod balik. Back to kita punya rod, dia punya lure adalah 5 gram hingga ke 18 gram. Okey, maksudnya lure ini bersesuaian untuk membuat cast yang baik dengan rod kita. Okey, selesai dah tentang kita punya lure punya berat. Jadi settle satu, kita punya pemilihan rod. Yang kedua adalah berat lure, dan seterusnya adalah
mainline. Untuk mainline kita tengok pada rod, suggestion dia adalah 614. Jadi untuk beginner aku sarankan menggunakan maksimum yang terdapat pada rod. Maksimum. Contoh macam rod 614, so pakai 14 pound. 14 pound, dan kalau tak ada 14 pound yang agak berdekatan dengan 14 pound lah. Tapi jangan terlampau lebih. Jangan terlebih ambil 20 pound ke, tak boleh. Kita just pakai yang berdekatan dengan 14 pound. Bukan kerana apa? Kerana yang baru nak berjinak-jinak dengan baitcaster ni selalunya akan ada masalah birdnest, ada masalah tali masuk ke dalam lubang spool, celah-celah spool ni. Lagi satu, kalau kata mainline yang halus ni, kita susah sikit lah nak merungkaikan kita punya birdnest ataupun kita panggil bihun. Sudah semestinya kalau tali yang berpoundage besar mempunyai diameter yang agak besar, jadi senang untuk hampa nak merungkaikan lah. Apa masalah birdnest ke, tali masuk spool ke, merungkaikan bihun hampa tu ke. Jadi kat situlah, kat situ cuba menggunakan maksimum setting pada rod. Seterusnya kita akan tengok kita punya reel. Yang pertama sekali aku akan ceritakan tentang magnetic brake. Magnetic brake ni adalah antara salah satu reel yang paling mudah untuk kita nak melakukan setting. Kalau untuk beginner, cadangkan sangat menggunakan magnetic brake. Ini kerana magnetic brake dia tidaklah terlalu banyak setting dan dia senang untuk kita setting dia. Okey, ini adalah reel daripada Devilcraft, iaitu model Castella Pro. Sebelum ni aku tak pernah pakai reel ni, aku just beli dan aku buat review dan aku simpan. Tapi hari ini aku cuba untuk menggunakan reel daripada Devilcraft, so aku pun tak tahu sejauh mana performance dia. Mengikut kata orang memang sedap pakai. Macam mana kita nak tengok macam mana bentuk magnetic brake tu. Okey, magnetic brake. So magnetic brake, kita buka dia punya cover. Ini adalah bentuk magnetic brake. Magnetic brake dia ada magnet dekat bahagian kita punya side plate. Jadi magnet ni akan berinteraksi dengan kita punya spool. Itu adalah cara untuk magnetic brake berinteraksi dengan kita punya spool. Dan dia punya setting tak ada banyak. Dia punya setting ada 2 setting sahaja. Iaitu yang pertama adalah cast control knob, ini untuk ketatkan kita punya spool. Yang keduanya adalah dial brake. 2 itu sahaja untuk kita punya magnetic brake. Jadi agak sedikit mudah untuk kalau hampa seorang beginner yang baru nak belajar tentang reel, boleh menggunakan, aku sarankan magnetic brake. Tak kisah brand apa pun, tapi magnetic brake. Jadi yang aku nak tunjukkan ni adalah cara bagaimana kita nak setting kita punya baitcast untuk magnetic. Jadi yang paling utama sekali, kita zerokan kita punya braking, dan kita loosekan dahulu kita punya spool tension knob, dan kemudian baru kita setting, kita panggil sebagai membuat timbang lure lah. Kita buat timbang lure. Itu adalah salah satu cara lah untuk kita setting kita punya spool tension knob. Ada berbagai-bagai cara. Yang aku tahu ada lebih kurang dalam 2 cara untuk setting spool tension knob ni. Tapi ini adalah untuk beginner. Kita loose dan kita timbang berat lure. Dan seterusnya baru kita akan adjust kita punya braking. Jom kita tengok video ni, macam mana cara setting dan cara untuk kita cast untuk beginner. Ini aku nak tunjukkan bagaimana cara kita nak setting kita punya baitcast model daripada Castella Pro yang menggunakan magnetic brake. So yang pertama sekali adalah kita kena zerokan kita punya braking kepada 0, dan kita akan buat timbangan lure lah. So timbangan lure akan ada backlash, jadi kita kena ketatkan lagi dia punya spool tension knob sehingga dia jatuh agak perlahan. Ini macam terlampau ketat, kita loosekan sikit. Okey, kena ketatkan sikit.
Okey, ini dah cantik lah. Paling cantik sekali. Okey. Untuk kas yang pertama, kita tadi yang pertama kita setting dia punya braking. Yang kedua kita setting dia punya kas control knob. Dan yang ketiga kita maksimumkan kita punya brake. Okey, lepas kita maksimumkan kita punya brake, so kita akan buat balingan dengan menggunakan keseluruhan tangan kita lah, daripada bahu sampai ke tangan. Untuk balingan yang macam ni dia agak sedikit lebih lembut lah. Kita akan menghayun tangan kita dengan macam ni lah, tanpa menggunakan loading lure pada kita punya rod. So kita casting, mula-mula kita akan casting dengan keseluruhan tangan kita macam ni. Okey, nampak tak akan ada bihun tak ada bihun. Jadi itu adalah maksimum setting pada kita punya lure dan kita punya reel. Jadi untuk mendapatkan jarak yang lebih, so kita cuba kurangkan sedikit demi sedikit sehingga kita mendapat casting pada yang paling ideal lah. Okey, masih lagi tak ada backlash. Okey, kita boleh kurangkan lagi. So kita try pada separuh. Okey, separuh agak sedikit nak jadi bihun. Jadi kita just tambah 1 atau 2 klik lagi lah. Okey. Okey. Tidak menggunakan thumb tidak perlu menggunakan thumb, dan kita mendapat jarak yang lebih daripada kita punya setting tadi yang maksimum tadi. Okey. Itu adalah cara bagaimana kita nak setting cara kas untuk model magnetic brake. Jadi seterusnya pula adalah centrifugal brake. Ini adalah centrifugal brake daripada Shimano, yang mana Shimano untuk model yang agak sedikit ke pertengahan, dia menggunakan centrifugal brake yang model SVS Infinity. Itu adalah jenis brake Shimano. Ada juga reel Shimano yang menggunakan centrifugal yang basic, seperti mana reel-reel yang terdahulu, yang mana dia punya setting tu adalah hanya menggunakan centrifugal sahaja. Namun kedua-dua brake ni adalah, centrifugal brake ni sebenarnya adalah hampir sama, cuma kelebihan SVS Infinity ni kita cuma boleh precision fine tune dia punya braking punya touching point. Jadi jom kita tengok kat dalam dia. Untuk SVS Infinity daripada Shimano, ini adalah model Corrado MGL. Kita buka set plate dia. Okay, kita akan dapati bentuk dia macam ni. Bentuk dia ada kasut brake, kita panggil shoe brake, dan kita ada collar brake kat sini. Dan juga kita akan ada dial dekat luar. Itu adalah SVS Infinity. Model Shimano yang tidak menggunakan SVS brake, dia hanya menggunakan kasut brake sahaja untuk setting kita punya braking system. Yang dial dekat luar ni dia tak ada. Itu adalah basic punya centrifugal brake. Dan untuk Shimano yang menggunakan SVS Infinity ni, kita ada 3 setting. Kita ada 3 setting, iaitu kita ada cast control knob, kita ada shoe brake on atau off, dan kita ada dial untuk fine tune, precision fine tune kita punya touching point di antara collar brake dengan kita punya shoe brake. Jadi shoe brake dia macam ni lah. Kalau kita tolak rapat dia, kalau dia tak boleh bergerak tu, maksudnya kita off dia. Okey, macam ni kita off dia. Kalau boleh bergerak macam ni, boleh gerak ni, ini kita on dia lah, maksudnya kita menggunakan dia. Okey, cara setting dia aku tunjukkan secara lebih dekat. Kalau lagi kita tengok video, kita mungkin akan nampak jauh sedikit lah. Cara setting dia sama juga seperti mana magnetic brake. Yang pertama sekali, kita make sure kita offkan semua brake. Maksudnya kira sekarang ni shoe brake ni kita tutup semua, kita jangan on dia, kita tutup, jangan bila gerak lah, kita tutup. Dan kita punya dial dekat luar ni kita setting pada paling maksimum.
Lepas tu kita membuat timbangan lure lah, dengan hanya adjustkan kita punya cast control knob ni sehingga lure jatuh bebas tanpa berlaku backlash pada kita punya spool. Okey, untuk lebih lanjut bagaimana cara kita nak cast dia apa semua, jom kita tengok video macam mana cara menggunakan centrifugal brake SVS Infinity daripada Shimano. Okey, seterusnya adalah daripada Curado MGL. Sama juga step dia. Yang pertama kita kena zerokan semua kita punya brake. Kita zerokan kita punya brake. Kita tutup semua, macam shoe brake dia ada 4, so tutup semua ke 4 ni. Dan dial kita setting pada paling maksimum adalah paling berat 6. Kita timbang dulu kita. Okey, okey, kita timbang dulu kita. Angkat pada sudut 45 darjah. Dan ada bihun kat situ. Jadi backlash, so kita ketatkan. Kita letakkan spur tension knob sehingga lure kita jatuh dengan agak perlahan lah. Masih ada lagi. So kita okey. Okey. Yang pertama tadi kita zerokan brake dan kita timbang lure, dan seterusnya kita buat setting pada kita punya kasut brake. So kasut brake tadi kita off semua, so sekarang kita buka semua. Kita buka semua dan make sure kita punya dial adalah paling maksimum sekali lah, 6. So kita buat lontaran sama juga seperti tadi, kita buat side to side cast dengan menggunakan daripada bahu sehingga ke kita punya tangan lah. So kita akan dapat jarak yang agak dekat lah, sebab kita menggunakan maximum braking tapi kita tak perlu thumb kita punya spool. Okey, jadi untuk kali tu kita cuba reducekan lagi. Kita pakai 5. Okey, masih lagi tidak berlaku backlash. Jadi kita maksudnya dengan setting yang macam ni kita boleh turunkan lagi kita punya setting. Kita try pakai 4. Okey, 4 pun cantik, masih tak ada backlash. So kita cuba 3. 3 dia dah mula nak jadi backlash. Dia dah mula, so setting yang terbaik ni adalah 4 lah. 4. So kita cuba sekali lagi. Okey, nombor 4 paling cantik lah. Mulakan balingan dengan menggunakan tangan lah. Elakkan menggunakan loading lah. Kerana loading ni akan memerlukan lebih kontrol lah pada kita punya rod. Adalah cara setting untuk model Shimano yang mana menggunakan SVS Infinity. Berlaku bihun tu itu tak apa. Biasalah untuk pemula seperti kita ni, seperti aku pun juga dulu pun sama menghadapi masalah yang sama. Even sekarang ni bukan tak berlaku backlash, masih juga berlaku backlash. Yang paling penting sekali, kita perlu ikut spek pada rod. Ikut apa yang terdapat pada rod. Berat lure, mainline punya spek, dan juga kesesuaian rod untuk lure apa. Macam yang macam yang Viper Venom ni, kalau perasan kat sini ditulis crankbait. Jadi sebenarnya rod ni lebih sesuai untuk menggunakan crankbait. Dia dah tulis siap-siap dah. Jadi kita tak perlu test dia punya lenturan, dia punya power. Jadi dia dah habaq siap-siap dah. Yang ni untuk crankbait. Jadi sesuai untuk crankbait. Untuk beginner kita tak apa, kita fokuskan bagaimana kita nak cast bagi cantik dulu. Okeylah, aku harap video kali ini dapat membantu para pemula, beginner, untuk mendapatkan cara cast yang baik
Jadi bukanlah susah untuk kita nak cast backcaster ni. Malah yang paling penting sekali adalah kita perlu ikut spek dan juga cara kita setting kita punya braking system. Macam yang tadi aku cerita, tak banyak dia punya setting. Untuk magnetic brake kita ada 2 setting, untuk centrifugal brake kita ada 3 setting. Ada, kalau dah mahir kita untuk setting ketiga-tiga ni, berkemungkinan backlash ataupun bihun memang tak akan terjadi lah pada kita punya. Okey, sekian saja daripada aku. Terima kasih banyak-banyak kerana menonton. Semoga memberi manfaat kepada beginner-beginner untuk terus menggunakan backcaster. Salam strike daripada saya. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum.